Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Tukuytaj chinkarishka shina rikurikpipish shuyana yuyaywan. Shuyana yuyayka mana rikuy tukushkapi ñawita mana churanachu. Ashtawanpish Dios imata ruray tukushkapimi. Jesús wañukta rikuna ima shina kashkata yuyay. Paypaj wañuna tukuripika Jesuska cruzpi warkushkami karka. Paypaj alli riksishkakuna, katijkunaka maypi mana rikurirkakunachu. Ashakunallami huchullapi sakirirkakuna. Chika tukuy paykunapaj shuyana yuyaykunapish Jesuswanmi wañurkakuna. Yuyari, paykunapaj umaman tapuykuna shamushkata. Imashinataj kawsashpa katina kanchigari? Jesuska wañurkamari. Imamantataj tukuy nishkaka may valij kangari? Ñukanchik shina runallamari karka. Pay kikinllataj mana kishpiri tukukpika, imashinataj ñukanchikta kishpichichunka shuyashunri? Ñukanchikpaj ashtawan hatun amsalla punllakunapika, tukuykunami chikan chikanta kutichinata yachanchik. Wakin gentekunaka Diostami kunkarinkuna. Wakinkunaka paymantami chanzata rurankuna. Wakinkunaka atichishpami sakirinkuna imapi charirana mana sakirikpi. Ñukanchik matrimoniota, mana kashpaka ñukanchik wawakunata Mandak Dios kunkarishkatami yuyanchik. Mana kashpaka mañashkakunatami ñukanchik munashka shina manataj kutichin. Kanpaj kawsaypi amsalla punllakunawan muyunchishka kashpaka Diospi crinaka sinchi shinami rikurin. Amsalla punllakunaka mana nisha ninchu Dios ñukanchikta kunkarishkata. Shinapish pay imata rurakushkatami mana rikuy tukunchik. Jesuska tukuy horasmi kay rato imata rikuy tukushkamanta ashtawan hatunta rurakun. Shuyana yuyayka ñukanchik mana rikuy tukushkapi ñawita churanaka mana kanchu. Ashtawanpish Dios imata ruray tukushkapimi. Chay ashtawan sinchi punllakunapi Mandak Dios mana rikurik shina kakpika, shinallataj ñukanchik jipapak ruraykuna tukuy urmakpika, chay punllakunami ashtawan sinchita charirana kanchik. Chika, shuk yallitik amsalla ukumanta inti achiknikuq punllaman llukshina shinami, amsallapak washaka luzka ashtawan achiknikukmi. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachangapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashkamanta.